kuyintokozo futhi ngiphinde ngihlanganyele ngalambukela muhle ekhaya kuseyintokozo mbusinqanana umbindela osomdodo. Niyazi yena ukuthi asiphonsi phansi kule channel yethu sesingiphathele izimnandi nezinoju. Buka nje namhlanje simphathele umshado phakathi kwaPhasika Bungane umthimkhulu makhulukhulu eshadweni lethiwe Ngcobo ufuze uMapholoba uMashiya Mahle. Umshado wethu ke lo usuka le eNdoda Mission uya eMtuba ezitabeni sisokhele. Is a wedding, is a celebration. Kuyekele channel yethu bangani bami ngithi ngicela niphinde nisubscribe kuyona ningakhohlwa phela futhi nokuya ngale kubuthi bebhuku niphinde nilike nakhona. Asiphethe nje imshado kuphela kodwa nememulo nemkhehlo kanye nemembeso nayo siyayenza futhi singabangani sonke. Amathomba izinto ucebula mkhoma bethwala inqoko bejofana inkwamponzi sihlinze sekusika mahhala. Ithi laqoba laqhumula ngagadla ngayidija ngaphaka ngadisha ngahleka ngamamatheka amaqede ngahlaba ngakhala kathela. Ithi zibomba imbokodo zomuntu ohlasela amashinga diliza umbimbi ngesalamuzi umuntu ofimfenga kadonsa imfene yakhe yonakala manje. Ithi imwethu ngunkomo kayidonsi ngaphambili kungenqola emasondo umkhaba kaJesu ungenacala uphithiza upahla ngesilise. Inhlala ishojweni ukhulu lingagayelela phansi ukufika nehlobo zakhe libesho umthwalo kafikile wamkhomba azoshona umuntu engenandaba. Umhlafuna ithobo ihlalela ematsheni usigubhu somkhaba umantshikazi. Umakapa buthwene enhlane yathengela ziqome ezimbili yaganisa iyodwa yakho sayitsheni wenza ngani ngoba intombi ayigani ngamthetho. Hayi njengasaphula mthetho. Ayihambi ementweni yophakela abakhwenyana emsini. Inyokana ledla into njalo ngumshaza khexa bodwa umncumo umuntu okasokhela. Usemuka nankamba vika inqoko ngumkayisatshebe lo njengebhotela umtititha kwama lo njengesalamuzi. Umakhosi omncane lo ganela ethembeni utuba zimncike sedukile. Unkulumo zenuku ziyakwazi amayintela kuduza umfazi ebhakela. Isiba siyamamenzela ngomnyama ongenakantela ngokukhanyisa betshele bethi izodlula yakakuba maqede kwazi kwasa bebhekile. Lutho kwedlula leyo ndoda maqede yaceka. Imwathi ngumthathi laduvala ngokuthembele ezandleni ngimvukuzane lebhunyo besizwe ngokubungazela. Ngisho ngoba ibhunyo usipho umfokazi kakane kwelasenkaba. Wayivuma umhlongo kwijebheni layo. Wayivuma uthenjwa kwijebheni layo. Wayivuma umadondo wayivuma usihle umfokazulu iyabhunywa umaquthu umfokazayo. Wayivuma umanzasa wayivuma futhi ushisa umfokasipisi kanongoma. Maqede lathokozela. Iye kwajabula usibumbithu kwajabula uzwakushula umfokisi kwajabula umgqumela ukwapungose kumcube manje. Ibese ngithi mina wamanzi umthethethe. Akusinanga lapho ngoba kuye kwajabula uqobela umfokasi khona la kwelasendulo. Yeza kwethuke leze ntombini mnganami. Isikokho zami zombala wodube baqoze ngamavuvuzela kwelasedubane maqede bakhala ngabathela umthethethe. Awuzi imwathi ngumshini kaGawu uyavubela ngomkapulankamba egodla amantu ngamuzi umuntu obethela ngogamba uyovuna incesi zogamba eshozini ukuduma kwethu.